joto no khakchangmo saphi ou. Tini bai video chini yo khe nang buskang wo khupor kta tuibi yo khe, mekhe Tripura ni CM Chief Minister sleh phuh wo Monu haphaih yo, tini yo búthaih yagnai Mihir Das bini nouhkhong wo phai ye taoh ni CM kta Doctor Manik Saha phai ye tini naithoma khe bini loge MLA rao, akhe MP Reboti Tripura, MLA Shambhulal Chakma, MDC Hongso Kumar Tripura, MLA Porimol Debbarma brang rao phai ye mai yag phai ha. Tini yo brang ni bihih bini nouhkhong wo, Mihir Das ni nouhkhong wo rangkhau poicha rao je maimo jora wo bung no nangkhruh phai yag ha. Tini yo poila hatheh ni montri kta, chini Chief Minister, bung bai khe ye boro wo nangkhruhmo bung ni jer phai ye, bo haphaih yo abo nouhkhong wo phai ye nangkhruh phaimo rao chung boro wo nuh ou. Are ong bo ye tini yo bari khe ye khathong thong khe khasasa khe ma tongphi ou, are pho abo nouhkhong rao no phaimo loge loge brang visit khe ye, rangkhau poicha rao riphi ye, tini yo joto ni buskang wo siri phi ye, akhe tini yo montri kta ongmo dei khe ye, CM kta ongmo dei khe bung boro wo phai ye naiphaimo rao, bari khe ye chung phi ou, tini bo joto khupor nai tongnai rao no khakchangmo saphi ou.